perjalananku siang hari ini adalah menuju ke salah satu tempat makan yang ada di Kediri, Jawa Timur. Tempat makan di sini tuh sangat cocok untuk makan siang karena menunya itu berbeda dari yang lain dan pastinya penyajiannya itu juga berbeda dari yang lain. Yang pasti harganya itu tetap bersahabat. Makanya ikuti perjalanan saya. Halo sahabat CCSD, ikuti perjalananku siang ini ya. Nih, aku kasih rekomendasi tempat yang cocok untuk makan siang. So pasti tempatnya masih di kota Kediri kok, tenang aja. Nah, ini dia Dapur Mama. Tempat makan ini selain mempunyai tempat yang strategis, menu makanan di tempat ini tuh menggoda sekali pemirsa. Apalagi menu andalannya, Nasi Bancakan. Wah, pokoknya saya nggak sabar deh ingin segera pesen dan menyantapnya. Selain menu andalan di tempat ini, ternyata nasi bancakan tuh menu yang lagi ngetren sekarang loh pemirsa. Dengan ciri khasnya menggunakan alas dari daun pisang ini, saya bisa melihatnya langsung menu ini disajikan di depan mata saya. Padahal tuh lauknya cuma biasa aja sih, tapi sepertinya rasanya bikin gak bisa move on. Eits, bukan kayak mantan loh ya. Nah, untuk menyantapnya pun saya nggak perlu pakai sendok atau garpu, tapi langsung makan pakai tangan. Dan yang penting harus cuci tangan dulu pemirsa. Nah pemirsa, ini beberapa menu yang sudah saya pesan tadi dan spesialnya makanan di sini itu tidak pakai piring dan makannya itu tidak pakai sendok. Jadi sebelum makan harus cuci tangan dahulu. Wih, selain nasi bancakan, nih ada juga menu hits yang tentunya sehat. Ada sop super, tahu kocok, jamur kocok, dan dori crispy. Perut udah semakin keroncongan nih. Makan dulu ya pemirsa. Oke pemirsa, ini adalah beberapa menu yang sudah saya pesan tadi. Ini ada nasi bancakan, kemudian lagi ada sop super, terus ada tahu kocok, kemudian lagi ada jamur kocok dan juga dori kocok. Dan sekarang saatnya saya menikmati kelezatan rasanya. Nah pemirsa, selain rasa masakan di sini itu lezat, ternyata masakan di sini itu juga sehat loh. Nah, Anda wajib datang ke tempat ini. Di tempat makan ini tuh pemirsa, selain tampilan menu yang luar biasa, tapi juga mempertimbangkan rasa dan kesehatan loh. Nah, pokoknya jangan ragu-ragu untuk mampir ke sini ya. Dengan suasana yang adem, bersih dan nyaman, tempat ini tidak pernah sepi pengunjung. Nih, salah satunya Ibu Liana, salah satu dari segerombolan ibu-ibu rumpik yang nongki di tempat ini, mengaku sudah menjadi langganan di Dapur Mama. Enak, ya, juga harga relatif nggak terlalu mahal, terus tempatnya juga nyaman. Menu ya masih seperti nasi bancakan ini, sop sehat, terus ini tadi jamur crispy-nya
juga enak. Selain tempat yang bersih dan nyaman, tempatnya pun keren banget dan pas buat Anda yang suka berfoto-foto manja. Bahkan, pengelola dapur mama ini mendesain sedemikian rupa tampilannya untuk menarik pelanggan. Spesialnya untuk saat ini kita masih nasi bacaan ya. Soalnya kan ya rame-rame, seru juga gitu. Terus masih belum terlalu banyak di sini. Yang menjadi spesial dari sini apa ya? Ya kita harganya masih masuk ya. Terus untuk tempatnya kita juga bersih, maksudnya juga tertutup ya. AC juga, free wifi gitu. Selain beberapa menu yang saya pesen tadi, di tempat ini masih banyak menu lainnya. Pokoknya Anda wajib datang ke sini ya. Tapi yang nggak bisa keluar nggak usah bingung deh, karena dapur mama ini juga melayani delivery order ke tempat Anda. Gimana? Mudah kan? Yang pasti, dapur mama ini membandrol harga yang bersahabat. Mulai dari Rp7.000 saja loh. Murjo bingit kan? Oke, sekarang Anda wajib mencoba sensasi rasanya bersama kerabat atau mungkin gebetan nih. Tempat ini buka mulai pukul 7 pagi hingga 3 sore pemirsa. Jangan lupa mampir ya di Dapur Mama yang bertempat di Jalan Mungin Sidi nomor 37 Kota Kediri, Jawa Timur. Oke pemirsa, tadi saya sudah menikmati beberapa menu yang ada di sini dan menu spesialnya di tempat ini itu adalah nasi bancakan. Selain menjadi menu spesial, ternyata nasi bancakan itu juga menu yang lagi ngetren sekarang ini. Nah, selain beberapa menu yang lezat, ternyata di tempat ini itu tempatnya pun itu juga keren banget, cocok untuk berfoto-foto. Kalau Anda suka kuliner dan suka mengabadikan momen ketika makan, tempat ini jadi pilihan Anda. Dari Kediri Jawa Timur, Devi Ilham, Kediri TV melaporkan. Harmonies and melodies run through my veins. Lyrics and phrases and old coffee stains. I believe I'm gonna make it little by little. This time I won't break.